Cibuku cha Ndandidilo. Sura jama kumigawidi kuirarana jimo 26. Izaki ni mwenye Abimeleki. Jabadirala shile shilambosho pela jajaoneshe mundai ja Ibrahima. Nidigongwa Izaki watiorile wabite kunrinda wa Gerari kubadi ja Abimeleki mwenye jwa jina Palesti. Hakunungu wakoboshela Izaki ni watite ngani ntulujile ku Egipitu. Dindena nanjile shilambo cha shintamidishishe. Ntamidishe roni banandi ashilamboshi. Une shime ni mwe ni shinampe ubile. Mwe ni mibeleko jenu chinje pa ilambo yorei. Niyo natite kalumbile kwa babe wenu Ibrahima. Nichinjitendeka lya kutupa mibeleko jenu pela ndondwa lya kuiunde. Nichinja pa ilambo yorei. Kumila mbeleko wenu bandu ore abachilambo chabari chinja pa ubile. Digongwa Ibrahima bambikanile. Ni waterile yanatite. Agakuiye malamuri gangu, ukumu wangu, ni majiganyo gangu. Pele, Izaki watemi kunrinda wa Gerari. Ashalumagele malogo, wauririe ya kwamba wankwao. Wajanjile kuti, hadi dada wangu. Wajogwebe kurala kuti hadi wankwao. Waganiririe, ashalumagele malogo, akauleje. Digongo dia Rebeka, hadi waralale nnope. Izaki watemi kunrinda wa Gerari ndayu jejinji. Dine diriku, Abimeleki mwenye jwa jina Palesti, wajimi ni wadingula gabe windo. Waweni Izaki adinkwabala bari wankwao wadi Rebeka. Pele Abimeleki wawilarila Izaki ni watite kuti. Iriene wankwenu, chichi munderele kuti hadi dada wenu. Izaki wajanjile kuti. Nyogwebe cakuwilanjigwa digongo dia leo. Abimeleki ni watite. Nole yanterileyo. Walume wadi ore wakagonne wankwenu katubele ile yinwe. Abimeleki wagombele sheria wandu ore kuti wadi ore akwa ya walumewa kabena wakongwewa cha cakuwilanjigwa. Izaki wadi milengunda gele malogo. Shaka shishosho wagungwile yejinji ulekangana ni mwabandile. Digongwa kunungu wabele ubile. Walumeo warishile. Shivanje shao shajendele shele. Ni warishile nnope. Wakwete mburi, ngondolo, ngombe, na shikabolo. Na mbwaji na Palesti wakwete dumbo. Wanyawo waridile irima yore. Iwaruri la shikabolo wa Ibrahima, baba wa Izaki, mundayu jao. Wagumberie mataka. Pele Abimeleki ni wawendila Izaki kuti. Ntioshe nchilambo shetu. Digongo nrishile nnobe kukwetu. Ni digongwa Izaki watiorile kweleko. Waunjile kuishemba dia ku Gerari watawile marakara kwele ni watamidishishe. Izaki waukwile irima yore yanakurola ga Ibrahima baba wao mundayu jao. Yawaridile ajina Palesti. Adiawile Ibrahima. Ni waibele mena gagogo ganakubelekaga baba wao. Ashikabolo wa Izaki warorile mwishemba ni wagakoboshele meri. Namba kushinga ilangwa ku Gerari wakanganile ni wakushinga ilangwa wa Izaki. Kutiga merigo getu ni digongwa Izaki washibele shirimasho dina dia Izaki. Ntande wakanganile shirimasho. Pele ashikabolo wao warorile shirimashine. Namba wanyawo nombe wakanganile digongo dia shirimasho. Ni digongo washibele dina dia sitine. Izaki watiorile ni warorile shirimashine. Ni ngadi wakanganile. Ni washibele dina dia Reboti. Ashtiga. Akunungu atugudile malo ni turishile pashilambo. Pela Izaki wabite kunrinda wa Berseba. Shele shilosho akunungu wakoboshele. Ni watite. Unendi nungu jibabenu wa Ibrahima. Ngani njogoba. Digongo nendi ni mwejo. Une shinampe ubile nisindubiye mibeleko jenu. Kumila ganchi nonyono chana kwete ni kabolo jwangu Ibrahima. Pela Izaki watawile gele malogo mimbadi ni wadrarile dina dia kunungu. Pele watawile marakara ashikabolo wao ni warorile shirimashine.
Pajelenda awijo waishidile Abimeleki wa kujerari na uzati nduna jwao na fikoli nongola jwari kadi. Izaki wauririe wanya kuti shishinyiseje kuunola nga munderle yangalondeka ni mundo bwele. Wanyawo wajanjile kuti kwedi irieni tuyiweni kuti yakunungu adi nimwe nidigongo twatite tulumbile mwe nituraine shilanga mwe ni mwe mwe gantutenda yangalondeka mpela mwanga natuntendela we yangalondeka ndayijore twanonderirie chenene nitwanterere jawuleje ni utendele rano tuyimanyi kuti yakunungu akuna mpaga ubile pele Izaki wajigele yakulia wabele wanyawo wadile ni wangwele kundayijakwe bana babidi walumbile pele wanyawo walanjila Izaki ni waterela jawuleje ni utendele diri kudi diodio ashikavole wa Izaki waishe kurala ya kwamba shirima shabarorile kuti tugarimene meri Izaki washibele shirima shodina dia seba nidigongo paka diri kudia lelo wele nrinda hao ukumanyika dina dia Berseba